Här Lies, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President, fir d'Wuert. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, dëse Projet de loi huet zum Zil, d'Modalitéite vun der Kontroll vun den dräi administrative Sprooche fir de Rekrutement vun de Beamten an Employéen vun de Staats a Gemengeverwaltungen unzepassen. De Projet de loi 8582 ass de 14 Juli 2025 vum Minister Wilmes an der Chamber deposéiert an de 7 Mee 2026 an der zoustänneger Chamberkommissioun diskutéiert ginn. D'Chambre des Fonctionnaires et Employés publics huet säin Avis de 15 Oktober 2025 ofginn an de Staatsrot de 5 Mee 2026. De Staatsrot hat keng gréisser Umierkungen zu dësem Gesetz, huet awer d'Moderniséierung an déi juristesch Verbesserungen ervirgestrach. D'Staatsbeamtekummer huet hiren Accord ginn, awer mat e puer Kritikpunkte wat d'Gläichstellung vun de sproochlechen Niveauen ugeet an datt et keng automatesch Dispens méi fir d'Leit, déi hir ganz Scolaritéit am Lëtzebuerger Schoulsystem gemaach hunn, gëtt. De véierte Juni 2026 ass de Rapport an der Kommissioun fir d'Fonction publique ugeholl ginn. De Champ d'application bleift identesch zum ugepasste Règlement grand-ducal vum 12 Mee 2010, wat d'Kontroll vun den dräi Verwaltungssproochen ugeet. Dëse Projet gesäit d'Digitaliséierung vun de Sproochentester vir. D'Kandidate kënne sech online umellen an Tester aus der Distanz oder am CGPO maachen. Dës Reform ass Deel vun der Schafung vun engem neien Informatiounssystem fir de ganze Rekrutementsprozess an der Fonction publique ze digitaliséieren. Mat dem neie System hunn d'Kandidaten e privaten Accès op MyGuichet, fir hir Resultater einfach a sécher ze kucken. Dëst Gesetz ersetzt domat den ale System vun der Evaluatioun virun engem Comité zu Gonschten vun engem méi modernen a flexibelen Test. Den héijen Niveau u Sproochekompetenz soll heimat natierlech och erhale bleiwen. D'Tester evaluéieren dat mëndlecht an awer och dat schrëftlecht Verständnis vun deenen dräi Verwaltungssproochen. Déi erfuerderlech sproochlech Niveaue ginn deene jeeweilege Karriären ugepasst, fir eng konsequent a gerecht Evaluatioun z'assuréieren. Dës Reform weist de Wëlle vun enger digitaler Moderniséierung, d'Zougänglechkeet an d'Wäertschätzung vum Multilinguismus, eppes wat eist Land eemoleg mécht. Lo dinn ech kuerz nach d'Kap vum CSV-Spriecher op. Fir eis Fir eis ass d'Digitaliséierung an d'Moderniséierung vun eise Staatsbetriber absolut wichteg an noutwendeg. Mir musse verstärkt an d'Zäitalter vun der Digitaliséierung investéieren. Et ass eis awer och wichteg, datt all Zort vun Test konform, uniform a geséchert ass. Bei enger Visitt vun de Raimlechkeete vun der Fonction publique um Kierchbierg virun e puer Deeg konnte mir eis dovun iwwerzeegen, datt och den digitale Sproochentest keng Lacunnen opweist. D'Sproochevillfalt hei zu Lëtzebuerg ass e grousse Plus fir eist Land. Et ass eis awer och wichteg, datt d'Lëtzebuerger Sprooch d'Sprooch Nummer eent an der Fonction publique Soll a muss bleiwen. An dësem Sënn ginn ech dann och den Accord vun der CSV-Fraktioun. Merci.